Ҫулла кашни ача уҫӑ сывлӑшра хӗвел ҫинче хӗртӗнме тата шыва кӗрсе савӑнма ӗмӗтленет. Анчах сывлӑха ҫирӗплетмелли кану лагерьне каяссине ашшӗ-амӑшӗн халех палӑртса хумалла. Путевкӑсем пулаҫҫӗ-и кӑҫал? Шупашкар ачисен ӑҫта канма май пулӗ? Кун пирки хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Тӗп хулара ачасене ҫуллахи каникулта сывлӑхне ҫирӗплетме кайма путевкӑсем илмешкӗн ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен документсем илме пуҫлаҫҫӗ. Заявлени ҫырас тесессӗн ашшӗ-амӑшӗн ача вӗренекен шкула пымалла. Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центр тата хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗ заявленисем йышӑнмасть. Кашни шкултах куншӑн яваплӑ операторсем пулӗҫ. Путевка илмешкӗн ҫакӑн пек документсем пухмалла. Ашшӗ-амӑшӗн паспорчӗ, ача ҫуралнине ӗнентерекен хут, медицина страхованийӗн полисӗ тата ачан ашшӗ-амӑшӗн пенси страхованийӗн удостоверенийӗ, урӑхла каласан СНИЛС кирлӗ пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫак документсен ксерокопийӗ пулмалла. Заявленисен регистрацине ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин, хула администрацийӗн, вӗрентӳ управленийӗн тата вӗрентӳ учрежденийӗн сайчӗсенче тӗрӗслесех тӑма пултарӗҫ. 21 кун валли путевка хакӗ 11 748 тенкӗ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн вӑл чылай йӳнӗрех ларӗ. Кӑҫал Шупашкарта пурӑнакан ачасем валли пурӗ 5761 путевка уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк.